Бэрдьигэстээх сэлиэнньэтин олохтооҕо Валерий Дьусковскай Сиэн Харах умсулҕаннаах дьарыгым бар дьоммор быыстапкатыгар 300 эспэнээт баар. Хас биирдиитэ тус-туспа сэһэннэрдээх, устуоруйалаах. Матырыйаала удьурхай, мас силиһэ, мутуга, хатырыга уонна талах. Умсулҕаннаах дьарыгым бар дьоммор диэн бу Валерий Васильевич Дьусковскай Сиэн Харах бэйэтин уһаайбатыгар сүрдээх үчүгэй түмэл оҥостубута. Ол түмэлгэ былырыыҥҥаттан ыла Саха сирин бу мас оҥоһугунан, ураты оҥоһугунан интэриэһиргээччилэр кэлэн билсэллэр уонна көрөллөр. Биһи онно билигин киириэхпит. Здраволорон! Бу экспонаты мин мээлэ илиибэр ылбатым. Бу манна билигин түмэлгэ үс сүүстэн тахха экспонат баар. Олортон Хаамай бастакы бу Валерий Моисеевич оҥорбут экспоната буолар. Бу то Валерий Моисеевичка бастакы суолу-ииһи арыйан биэрбит бастакы экспоната Баай Барыылаах Байанай оҕонньор диэн ааттаах бу кини. Кытта бу били кини сынньалаҥҥа баран баран били бэйэтэ дьарык курдук оҥостон биир удьурхай тугун булан бу оҕон тута бу Байанайы кыспыта. Онтон тута бу көрөргүт курдук Бу Байанайбыт 16 кыылы иннигэр-кэннигэр сүгэн-көтөҕөн олорор. Бу оттон кини бу бастакы үлэтэ. Ити буоллаҕына уон сэттэ сыл бүтүүтэ этэ. Бу экспонаты буоллаҕына Валерий Моисеевич хаамай дьон туттар боростуой илиэт биитинэн Боростуой маҕаһыыҥҥа тыллаан стамескаларынан оҥорбута. Билигин биһи стамескаларбытын көрүөхпүт. Оттон бу Өпкөттөҥ бу олох олох дьэ бэйэбин кытта кытта кырдьыбыт саптыака анда халыҥ буурут манна кыыннаайын маҕаһыыннарга атыыланылар этэ эттиҥ да окко биэһэн мантыата халыҥ этэ бу манан дьэ элбэҕи үлэлээтим бу эрбииннэ олору бу диэбин туттарбар ол саҕана электрическэй туох суох ол ити дыыспыннан үөһээттим маннык Үөһэ потологун оҥордохпут дии. Онно дьэрбииргэ бу уонна мелкэй тиистээҕинэн дьэ линейкэлээн баран манан эрбээн олох барытын. Дьэ мелкэй үлэлэрбин барытын манан оҥортообутум. Ол саҕана уже бу билигин талаҕы, удьурхайы, тугу эрбиигэр уже туга баар буоллаҕа дии акылаата. Это бу барытын туттабын манан олох. Саамай бу этэргэ дылы били тугум олох. Хаамай туттар эбим. Билигин да уулуссалыы сылдьар, обоччо ньиэрдилэр сылдьар Уонна тобу тобу инструменнарым диэн быстамыаскалар. Быстамыаскаларга тохтоорунна мантыгаларым холобура бу бу биэһэн аҕыс сыллаах олох туга. Стамеска диye. Аха, туга шуга. Туга суруга барыта барыта баар. Бу биэһэн аҕыс сыллаах бу эмиэ тимирэ үчүгэй. Ол иһин манна тутта сылдьабын. Бу буоллаҕына эмиэ саамай дьоллоох туттубут мал тутта сылдьабын олох. Бу 64 сыллаах. Уу, миигиттэн аҕа эбит. Аты биир онно биир биэһэн үс сыллаах ыстамыскам баатын киллэрбэтим де. Бу буоллаҕына эмиэ олох уруккулар бантыларым. Буолар хайдах эрэ ордук курдуктар миэхэ. Чугастар. Манан холобура бу оларынан дьэ маннык биэрэн аайан ити удьурхайдарбын онон онон хайыыбын Удьурхайдары кыайар стамескаларын Аама дьэтинэн күүһүн ылабын холобура кытаанах буолар. Валерий Моисеевич заготовка оҥорбутун көрдүгүт. Ити заготовкаларынан туох таххарын мин эһиэхэ көрдөрүөм. Көрүҥ эрэ бу. Туох көстөрүй? Бу боростуой хатын маһы ити заготовканан эрбээн баран бэйэтэ стамесканнан чочуйан маннык бэт көрдөххө худургу диэххэ. Ол гынан баран бу алаадьы уурарга, араас тэрээһиннэргэ туһанарга сүрдээх үчүгэй маннык хахалы мөссүөннээх тэриэлкэ буолан таххар эбит. Онуттан ити үчүгэй баатык заготовка оҥорон баран бу маннык иһиттэри эмиэ оҥорон таһаарар эбит Валерий Моисеевич. Бу манна буоллаҕына кини маастар-класс биэрэр Валерий Моисеевич. Оскуола оҕолоругар уонна баҕалаах бэрдигэстээх олохтоохторугар ону маннык кыһан оҥорорго сүрдээх элбэх киһини үөрэппитэ. Биһи улахан дьоннорго бу биэһэнчэ киһини хаптыбыт. Мастер-класс итиннэ кэлэннэр дьэ бэйэлэрэ удьурхайтаан, иэн арааһынай оҥостон үөрэн-көтөн аҕан бараллар. Ону хорохтор холобур көрдөрүүгэ, дьоҥҥо көрдөрүн диэн өссө бу биһиэхэ хаалларан бараллар. Бу үчүгэй баайы удьурхайтан тугу оҥорбутуй? Салфетница уонна золотистка дии өссө бу үөһэ Элбэҕи оҥорон баран ханнык көтөр мас көтөр олорор урууларга юбилейдэргэ туттуохха сөп хахалы просто хакаска маннык хаһы даҕаны холобур оҥорбута Валерий Шөй баабат да остуоллар остуолга маннык турар бэйэтэ бу талахтан бу удьурхай туттартан улахан дьоннор бэйэлэрэ Кэлиҥҥи кэмҥэ Валерий Моисеевич үрдээҕин үчүгэй экспонаттары бэлэмнээбит. Онтулара буоллаҕына дьону, көрөөччүлэри толкуйдатар үлэлэр буолбуттар. Ону буола биһиэхэ билигин Антонина Николаевна үчүгэй баатык экспонаттары көрдөрөн баран кэпсиэҕэ. Ото бу бу холобур бастакы үлэтэ бу баар һэ. Бу буоллаҕына манна кэлбит оҕолорго, чэ үксүн оҕолорго, улахан дьоҥҥо кини маннык бэйэҕит толкуйдаан, бэйэҕэ маннык толкуйдаан, воображайдаан таһаарар үлэлэри оҥорон эрэр. Ону чэ бу бастакы үлэни холобур ийэҕэ көрдөрүөхпүн баҕарабын. Манна ханнык обраһы эн холобур көрөҕүнүй? Хас да варианы этэллэр оҕолор. Онтон аны билигин дьэ Оттон манна кими көрөҕүнүй? Этэбин да уһуохтук холобур. Уох бу ханна эрэ туохха эрэ майгыннык гынамман били аҕа тоҕо санаатахха брейк танц баара үҥкүүлүүр этибит маннык. Ол оннук ханна майгынната. Вот, вот. Көрүүтэ эдэрдэр уонна оҕолор сразу көрөөт ээ бу брейк данс тыһыдьар киһи дии. Таайбыккын дии. Онто улахан дьоннор буоллаҕына Ээ бу пляскалыы сылдьар дии, үҥкүүлүү сылдьар дии диэн. Аа бассар эбит ээ, нуучча пляскатыгар. Араас саастаахтар араастык Матрос, матростар билин күтүөр барыта. Даже гаппак да дииллэр, молдавскай, вот итинник араһынайдаан били көрөллөр. Хэп. Онтон бу үлэҕэ кими көрөҕүнүй? Оо, бу Били хотурута аҕата ким Александр Сергеевич Пушкин төрөөбүт күнэ буолбута дии. Онно били туохтарга передачаларга кини тугун көрдөрөллөр дии били профилин. Хадьар Пушкин профилигэр майгынаттым. Ото бу киһи дии. Бу киһи Хэлэппэлээх, муннулаах. Пушкин кэннэ арый баттахтаах. Бу буоллаҕына живой били тыыннаах прототипа диэбикаллы кэлэ сылдьыбыта онно хааскатын көрдөрөбүн. Көрүөххэйин кэ. Бэт интэриэһинэй хаартыска көмүччү Шаталов Геннадий Васильевич диэн бу Россия главный экспертын Воронеж куораттан аҕала сылдьыбыттара. Ону бу бу уобараһы кэлэн көрөөт даҕаны бэйэтэ ылбыта. Уонна көрөн баран үөрбүтэ аҕай уонна ол көмөлөһөөччү кыыһыгар туттарбыта. Держи-ка, это вы меня сделали диэн дьэ үөрэн көтөн онон бу кыыһа кыыһа туппутугар бу маннык астынан аҕан түспүтэ хаарскаҕа. Бу муннута игин ити бэргэһэтэ игин кыл шляпата игин ровно бассар эбитти. Просто мутук. Сокостуйтан туллан түспүт. Бу маннаттан Валерий хасыллаха булбуккуну. А бу туга мимиката уонна ровно туохтаабыт. Валерий Васильевич, бу интеллигент баа экспонаккын хантан булбуккуну хайдах? Оттон манна били оһохпор мас хайта тураммын. Окостойтан бу мутуга туллан түспүтэ. Ону көрөн баран ханна интэриэһинэй баа диэн барыта бу барыта баар курдук. Эһэлэппэлээх киһи эбит диэн баран. Киллэрэн оттон кыратык чочуйан баран лаахтаан иһин ол саҕана лаахтыыр этибит. Уону хас эмэ сыл турдаҕа дии экспонат буолан Төрдөн чаһыл буолла бу. Геннадий Васильевич кэлэн көрөн баран оло просто үөрбүтэ. Кини билэн Кини герой. Это вы меня сделали диэн Олох бүтэрээйэххитий диэннээх. Мин баҕар өссө хайаатахпына кэлиэм диэн. Валерий Моисеевичтан быйылгы Кыайыы 80 сылын эмиэ умнубата. Кини сүрдээх үчүгэй биир коллекция оҥоһуктары оҥорбут. Аҕам буоллаҕына сэриигэ сылдьан улаханнык үһүс араанньытыгар улаханнык араанньы буолан төлөр тиллэр икки ардыгар сыттаҕына бу ыттар таһаарбыттар эбит сэрии хонуутуттан. Ээ, дьикти эбит. Ону кэпсиир этэ. Хаһан эбит кэпсээччи. Ону ол өйдөммүтэ ыттар соһон таһааран иһэллэр эбит. Онно ол ытыалыы ытыалыы аһаталлар бу. Ону хаамай дьэ сөхпүтүм ол саһаллар олох хаптайан бараллар сыыллан. Уонна сир киэнэ намыһаҕынан бараллар эбит диир. Олох үөрэхтээх ыттар диэн. Да кинилэр баар буолан мин тыыннаах хаалбытым дии. Холобура хааным баран өлүөхтээх этим. Диэн кэпсээтэ. Онно өйдөөн хаалан бараммын ол онно баҕа санаалаах иччибит. Айар куттаах Валерий Дисковский Сиэн Харах Олоҥхо тиэмэтин тэҥэ баҕа санааны толорууга, оҕо кутун тардыыга, ыал буолууга уонна спорт анал оҥоһуктара Горнайга туризм сайдыытыгар биир дьоһун миэстэни ылла. Улуустааҕы туристическай маршрут реестрыгар киирдэ.